Dewch I ni gael danos Borth Y Gest I chi. Dewch o gwmpas y pentref gyda ni. Mae lan y môr golygfeydd a mynyddoedd hyfryd o'n cwmpas. Yma Ysgol Borth Y Gest. Mae Borth Y Gest yn bentref bas sydd yn filltir i'r de o Borth Madog. Adeiladwyd llonau yma I gario llechi. Roedd 4 iard adeiladu llonau yma. Cyn I Borth Madog gael ei ddatblygu, Borth Y Gest oedd yn man cychwyn i'r cychod dros Aberllythen a pheryglus afon Gwaslen. Roedd bobl lleol yn ennill arian drwy dywys teithwyr ar draws traethau pheryglus y traeth mawr I Harlech. Cafodd dros 300 o gychod i'w adeiladu yn Borth Y Gest. Yr olaf roedd y gestiana yn 1913. Cafodd ei longfrychio ar ei fordaeth cyntaf. A dyna ni, Borth Y Gest, cofiwch alw heibio ar eich ffordd I Eisteddfod.